Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Dwi eisiau mynd I Sbaen ar gwyliau. Na, ni'n mynd I Gwlad y Basg ar gwyliau. Ond dwi eisiau mynd I Sbaen ar gwyliau. Na, ni'n mynd I Gwlad y Basg ar gwyliau. Pam Gwlad y Basg nid Sbaen? Gwleidyddiaeth. Gwleidyddiaeth. Men's politics. Ni'n mynd gyda delyth I Wlad y Basg, Wendy. Pam? Deal ship. Deal chip. Cheap deal. Dwi'n mynd I ymarfer côr, Wendy. Dwi angen lift. Dysgu'r iaith yn 87.